Señoras, señores, amigos, amigas, muy buenas noches. Por 12º año consecutivo, la Fundación Cuña Casas Bellas, Fabulario Novo y Cofanías acude puntualmente a su cita anual con ustedes para celebrar, en esta ocasión, el 12 Brumario Poético 2016. Al igual que en los 6 últimos años, desde el fallecimiento en 2010 de nuestro añorado amigo el pintor José Luis de Dios, también hoy nos acompaña en nuestra andadura poética y musical de esta noche su bello dibujo de caminante. Actuaremos a este lado del escenario la agrupación de música tradicional y asociación cultural Los Chichisos, y en la recitación Dolores Ormil, Dori Serrano, María del Carmen Álvaro, Gonzalo Sancho y yo mismo. Las fotografías relacionadas con el río de los Gafos, así como las que integran la breve composición fotopoética sobre el paisaje, flora y fauna, pertenecen, unas, las mejores, a la Asociación Vai polo Río y otras al colectivo fotográfico ocasional Hipofanías. A todos ellos damos las gracias por su participación en este acto doblemente titulado A Poesía do Mundo vai polo Río dos Gafos. Doble rótulo justificado, o que justificamos, por 3 razones. En primer lugar, porque si bien la fauna y flora dominantes en toda la cuenca del río dos Gafos corresponden al bosque fluvial primario y autóctono de la región por donde discurre, no es menos cierto que gran número de los elementos que caracterizan el paisaje natural y humano del río Pontevedrés tienen su origen en muy distintas épocas históricas y proceden de diversos lugares del planeta, y con ellos también las poesías que las canta y reconocen su belleza. En segundo lugar, cuando ya la flora, la agricultura y los útiles y herramientas agrarios actualmente usados apenas reconocen otras fronteras que las de la memoria y la nostalgia, debemos abordar esta jornada, y así lo queremos hacer, como el descenso imaginario por nuestro pequeño río de los Gafos de poetas y artistas de distinta procedencia y culturas, ya que en el fondo todos ellos son habitantes del mismo humano mar-océano, representado por el respeto a la naturaleza y el descubrimiento de la belleza que todo río encierra, por tímido que sea. Y por último, en tercer lugar, como todos ustedes ya saben, este acto tiene su origen y razón de ser en la encomiable labor de la Asociación Vai polo Río, como agradecimiento a sus integrantes por el espléndido regalo que de modo absolutamente desinteresado y generoso nos vienen haciendo a todos, la defensa y cuidado permanente del río dos Gafos. Pues es un don precioso el hacernos asequible y factible poder pasear por las orillas y acceder a los lugares más significativos y hermosos de la senda fluvial recuperada por la asociación. Debemos agradecerles la posibilidad que nos otorgan de poder caminar a la vera del Gafos, reconociendo, poniendo historia, vida y personalidad, anécdota y peripecia a cada elemento del paisaje que encontremos. Es decir, poniendo nombre a árboles, plantas y animales, situando sucesos, historias y leyendas, reconociendo edificaciones y labrantíos que con seguridad esperan pacientemente en cada rincón nuestro encuentro y cuidado, a cambio de entregarnos ellos toda su fuerza e inquietante belleza. Esa belleza emocionada que estalla aquí y allá en infinidad de poemas, a cual más bello y hondo, más hermoso y sabio, algunos de los cuales leeremos esta noche. La poetisa cubana Nancy Morejón defiende en su poemario La Quinta de los Molinos que para cada uno de nosotros no existe más río que el de la memoria. Como todo verso, también este puede interpretarse de muchos modos. Nosotros lo entendimos como la intuición de que aquellos otros ríos que no están ligados a la experiencia física y sensible personales, por más que estén en nuestra mente y conocimiento, lo cierto es que en la realidad profunda de nuestra personalidad no representan más que otras tantas figuras fantasmales y de tenue vida apenas sensitiva. Por magníficos y caudalosos que resulten, poco o nada tienen que ver
con la existencia fuerte de aquellos otros arroyos en los que sí pudimos beber, bañar o sencillamente caminar juntos por sus orillas. Cuando yo era un niño de 10 y 11 años, estudiante en el instituto de nuestra ciudad, con frecuencia al terminar las clases del mediodía en el mes de mayo o junio, salíamos corriendo hacia la antigua estación del tren, donde por detrás y al pie de la finca de Campolongo discurría el río que por entonces llamábamos de la estación. Allí el río formaba una pequeña playa y una poza en la que nos sumergíamos desnudos y alegres. Pero desde aquel tiempo, en aquella zona y otras zonas de la periferia urbana, el río se degradó y contaminó. Durante muchos años, e incluso se le tapó. Durante muchos años ya los niños no podían bañarse desnudos, ni se podían pasear por las orillas sucias y degradadas, entregadas a la maleza y al desecho urbano. Y así fue hasta el día en que un reducido grupo de vecinos tomó la iniciativa de poner fin a tantos años de desidia y recuperar el río, limpiarlo, favorecer la creación de un paseo fluvial, de modo que los habitantes de Pontevedra y los municipios limítrofes pudiésemos recuperar al menos una pequeña parte de la dignidad que habíamos perdido al consentir aquel atropello al patrimonio natural e histórico de nuestra ciudad y comarca. Tal como el gran poeta argentino Jorge Luis Borges nos propone en su poema Arte Poética, celebraremos esta noche un canto poético al río, en nuestro caso al riachuelo de los Gafos, para que nunca más sea dañado ese río interminable que pasa y queda, y que es la vida misma y la poesía entrañadas en el agua que fluye y en la orilla que la sueña. Todo para que permanezca en nosotros vive y fecundo el río y podamos acceder libre y sosegadamente a la profundidad sabia que nos entregan estos arroyos familiares con su presencia. Poema Arte Poética de Jorge Luis Borges. Mirar el río hecho de tiempo y agua y recordar que el tiempo es otro río. Saber que nos perdemos como el río y que los rostros pasan como el agua. Sentir que la vigilia es otro sueño que sueña no soñar y que la muerte que teme nuestra carne es esa muerte de cada noche que se llama sueño. Ver en el día o en el año un símbolo de los días del hombre y de sus años, convertir el ultraje de los años en una música, un rumor y un símbolo. Ver en la muerte el sueño, en el ocaso un Cristo de oro, tal es la poesía que es inmortal y pobre. La poesía vuelve como la aurora y el ocaso. A veces en las tardes una cara nos mira desde el fondo de un espejo. El arte debe ser como ese espejo que nos revela nuestra propia cara. También es como el río interminable que pasa y queda y es cristal de un mismo. Heráclito inconstante que es el mismo y es otro como el río interminable. Desde aquel lejano siglo XV en que Jorge Manrique escribió en uno de los más extraordinarios ejemplos de la lírica en lengua española, nuestras vidas son los ríos que van a dar a la mar, que es el morir, fueron muchos los escritores de todo el mundo que de un modo u otro consideraron a los ríos, grandes o pequeños, como una metáfora de la vida humana. El poeta uruguayo francés Jules Corbiel escribe en olvidadiza memoria lo que ahora les leerá Dori. Olvidadiza memoria. Quizás soñé mi vida como si fuese un río, vivencia al mismo tiempo de la fuente y el mar, sin poderme parar ni un esurbo momento del monte a la llanura de las postreras playas. Estoy aquí, estoy allá. Mis orillas acostumbradas de un lado al otro cambian y me dejan errático. ¿Soy el agua que se aleja, el que desciende a nado lleno de turbación por cuanto dejó atrás? ¿O seré yo más bien, sin incluso saberlo, aquel que en la noche no tiene otro recurso que buscar el océano del lado de la fuente porque ha dejado atrás su mejor esperanza? Ahora, dejándonos llevar de la mano por la Asociación Vai polos Río,
y siguiendo la corriente mansa de la vida y la belleza de los parajes que se nos otorga, iniciaremos, a través de las sendas del Gafos y de la poesía universal, la búsqueda de ese momento feliz que antes decíamos, ese momento que cada uno de nosotros lleva ya en su propio corazón, bajo la forma de amor al río, de experiencia sensible del río y aprendizaje del río. Como escribió el poeta Xesús Manuel Valcárcel en su poemario Areas del Fondo, hay un río que atravesa o fondo da memoria. Lee Dolores O'Neill el poema de Xesús Manuel Valcárcel, Hay un río. Hai un río que atravesa o fondo da memoria. É un neno que mira con silenciosa insistencia as súas mans, manchadas de lama. O río é como un peixe de prata. É un diamante de luz por entre os prados, rodeado de bimbios e de espadanas verdes. Hai un río que atravesa os territorios, un río que debulla nas súas ribeiras o primeiro amor, a primeira canción adolescente e a primeira sombra na mirada. Hai únicamente este río que desemboca nun confín, esta corrente de gris que aquí se encora e se fai medo antes de sair correndo para os mares. Desgraciadamente, el respeto al río, al afluente, pequeño arroyo, a los manantiales, no es un sentimiento universal que a todos parezca alcanzar por igual. Al contrario, a menudo tenemos la impresión de que lo más extendido y común pudiera ser el desprecio y la ignorancia respecto del bienestar y la belleza que la naturaleza pueda otorgarnos. Pese a la amarga constatación de este hecho, sin embargo, todo el dolor, el malestar social o la melancolía por una pérdida injusta caben en la visión de la contaminación de un río y la degradación de su paisaje, como ocurre en el poema Amentos de Abeleira de Gonzalo Sancho Blanco, presidente de la Asociación Valpolo Río, al que cedemos ahora la palabra. Boa tarde a todas e a todos. Moitas gracias á Fundación por ternos convidado a este acto e darnos o protagonismo que nos dá nesta tarde, e tamén a Agrupación Musical Os Chichisos por acompañarnos e deleitarnos coa súa música. A Asociación Vai polo Río é recoñecida principalmente pola limpeza do río Gafos e tamén se coñece pola catalogación das especies tanto de flora e fauna que viven no río. Pero, bueno, se fan máis cousas, non? Tenen as asociacións ecoloxistas diversos cometidos. O principal é a defensa do medio ambiente. Ás veces, os integrantes dunha asociación temos inquietudes que van máis alá dos estereotipos que parecen estar marcados como normas básicas para facer ecoloxismo. Estas inquietudes parten de persoas proactivas, sempre están pensando en facer algo máis. Así faise ás veces etnografía, como ten feito, que non ten moito que ver coa ecoloxía, pero tamén penso que sí. Literatura, historia a partir do río como fío condutor. Así foronse recabando artigos de prensa, monográficos específicos sobre especies que viven no río, prosas e poesías. Poesías que tanto Vai polo Río como o río Gafos foron as musas que inspiraron os seus autores. Así recabouse todo nun traballo titulado Poemario ou Poema Río. Os ríos son poesía. Poesía son as árbores, son as augas, son as pedras, son os paxaros que cantan e voan libremente, son as bolboretas, as abelaíñas, bolboretas que sedentarias, outras que veñen de África, aunque moita xente lle extraña que fagan este volo tan longo. Son poesía as arañas, as moscas, os sílfidos que se disfrazan de avispas para defenderse dos seus predadores. Aquí vais a leer algún poema relativo a estas especies.
Eu vou dar paso agora á lectura dun poema escrito por min. Si ben non é un canto bucólico, un canto á natureza, un canto ao río, máis ben é como un poema desesperado. Eu diría un poema agonizante do tipo daquel que escribira Damas Alonso, que falaba de que Madrid tiña 1 millón de cadáveres según as últimas estadísticas, ou aquel que tanto me gustou desde neno a min, que de García Lorca, que decía sobre Nova York: todos los días se matan en Nueva York 2000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos que dejan los cielos hechos añicos. Quizás este tema pois vai nesa línea, non? Un tanto desesperado pola contaminación que padeceu o río sempre e que desgraciadamente sigue a padecer. Dou lectura. Miñas vaguas son amentos de avelaneira cando vexo gafos doente. Nas augas do mar da presa vive unha moura encrequenada de medo, soña con grades de ouro peiteando longos cabelos de ferro. Cae a choiva no río, auga contra auga, mansedume de paxaro no niño. Hai enchenta, xa non troban as aves, vai o río enlodado. Plásticos e máis plásticos aférranse as silvas náufragos do estragamento. Botellas afogadas, sin mensaxes nin licores, acubillan coitas embriagadas. Neumáticos esmorecidos pola velocidade acadan a mezcla de ningures. Roupas farrapentas bailan atolondradas danzas arrolladas polas augas. Zapatos engruñados con feridas abertas perderon o camiño desandado. Cascallos e refugallos de obra vomitados por bestas desbocadas. Monecos de expresión miserenta escoitan andrónimas sin esperanza. Unha serpe de 7 cabezas cuspe aguas fecais por todo o río. Escampa, arrechouchían os paxaros, o río vai contaminado. Noutro tempo, sentiña da contorna, sementaba a terra con suor, atallaba o sangue dos cortes con couselos dos muiños, bebía nas augas do río. Herdeiros de legón pendurado coutan terreos enteiro mentre o abandono das leiras engulle o traballo dos seus devanceiros. Nas espadanas da ribeira pousan exuvias de libeliñas, son elmos ferruxentos de cabaleiros que aman o río. Miñas vaguas son landras de carballo por ver o gafos doente. Intervendrán ahora el grupo de música tradicional y asociación cultural Os Chichisos. Con nosotros Rosalía, gaita, César, acordeón, Santi, flauta y pandereta, Xavier, tambor, Xavier, gaita y Xosé, bongo.
Antes de nada queríamos, bueno, xa nos presentaron Miguel, somos os Chichisos, é un grupo de, básicamente, da súa actividade musical, pero tamén ten outros frentes abertos, que é a cultura. En todo caso, eu quero fazer unha pequeniña reflexión, e é a satisfacción que unha vez escolle a prensa local e hai a mesma hora 4 ou 5 actividades culturais, que maravilla, que problema que non pode ir a todas, non? Quero de verdade agradecer a toda a xente que está a Fundación, non só por chamarnos, que tamén a Fundación Cuña Casas Vellas, os de a xente de Vai polo Río, e a toda a xente que programa desde abaixo, non desde arriba das institucións, pero desde abaixo, con moito esforzo, con moito sacrificio, e con moito traballo, moi pouco visible, que prepara traballos, actuacións, actividades que a veces non son todas recompensadas que debía ser. Recompensadas en cuanto a asistencia, en cuanto a administración, en cuanto tamén económicamente, porque non decirlo, non? Entón, pois nada, graciñas á Fundación Cuña Casas Vellas, graciñas aos de Vai polo Río, que teñen moito traballo e non todo é visible, non todo que sai na prensa, hai moitísimo máis traballo, hai moitas alegrías, penso que teñen moitas alegrías, pero tamén teñen moitos disgustos. Entón, pois nada, vamos a volver dentro de si nos deixan. E, bueno, o programa pono, e aí vamos a falar. La historia que queremos contarle esta tarde es la historia del rescate de un pequeño río, tan pequeño que ningún barco llegó a surcarlo jamás, y de un único pirata, Benito Soto, que vino al mundo allí donde el río llega a morir. Un arroyo, un riachuelo, que apenas aparece en las cartografías y en ningún mapa mundi, ni siquiera en el mapa escolar de nuestro amado país. Un río de pobreza líquida y breve cauce. Sin embargo, todo manantial, grande o pequeño, majestuoso o nimio, es un milagro. Pues si las lágrimas que llegan del hondón alto de su suelo rompen la piedra, en verdad todo comienza en la nube y allí ha de retornar. La lluvia que ayer cayó sobre el mato de la Sestiña, la nube, la gota de agua, la lluvia misma, estaban allí desde el principio del mundo. Decía el geógrafo anarquista francés Eliseo Reclus, en su famosa y difundida obra El hombre y la tierra, que la historia de un arroyo, hasta la del más pequeño que nace y se pierde entre el musgo, es la historia del infinito. Sus gotitas centelleantes han atravesado el granito, la roca calcárea y la arcilla. Han sido nieve sobre la cumbre del helado monte, molécula de vapor en la nube, blanca espuma en las rizadas olas. El sol, en su carrera diaria, las ha hecho resplandecer con hermosos reflejos. La pálida luz de la luna las ha irisado de manera apenas perceptible. El rayo las ha convertido en hidrógeno y oxígeno y luego, tras un nuevo choque, ha hecho descender en forma de lluvia esos elementos primitivos. Todos los agentes de la atmósfera y el espacio, todas las fuerzas cósmicas han trabajado en común para modificar incesantemente el aspecto y la posición de la imperceptible gotita. Ella misma es un mundo, como los astros enormes que dan vueltas por los cielos, y su órbita evoluciona de ciclo en ciclo en un movimiento sin reposo. Así, tal como lo cuenta Eliseo Reclus, de esa lluvia de cada ayer que azotaba inclemente el cristal de nuestras ventanas e incluso nos incomodaba, nace el río de los muchos nombres en la fuente de Salgueiriño, en el mato da Sestiña, en Figueiredo. Avanzando serpenteante por toda la comarca, vierte sus aguas a la ría de Pontevedra, casi a 11 kilómetros más abajo, junto con las del río Lérez, en el barrio das Corvaceiras. El poema de María del Carmen Álvaro, recogido en el libro Poemario dos Gafos, dice esta historia. Lee el Carmen Álvaro su poema Al río de los Gafos.
Nace o río no colo da xestiña, a carón dos loureiros amencidos e as pontes vellas, para espertar as marxes da cidade dormida. Percorre a nosa infancia arredor dun asubío fluvial cunha morea de soños. No horizonte da nosa terra, as augas déntase a miúdo como berce testemunha. Dende o xouxere limpo, as nubes míranse ao espello, seguen os parrulos e as fadas que habitan na armonía vegetal, onde medra sigilosamente o tempo. El poeta pontevedrés Manuel Cuña Novás conocía muy bien el río de los Gafos, que él llamaba de la estación, pues en determinada época, siendo muy joven, le correspondió trabajar junto con sus tíos y parientes ferroviarios como mozo en la antigua estación del tren ubicada en la actual Plaza de Galicia. En su primer libro de poemas editado en esta ciudad, Fabulario Novo, publicó esta breve canción dedicada a una pequeña fuente, como la de la que emana el río dos Gafos, de la que emanan el agua, los sueños y la vida. Lee Dolores Omil el poema de Manuel Cuña Novás, Fontiña o pé do meu sono. Fontiña ao pé do meu sono, manas e cantas a rolos de agua. Mana o meu sono, contigo canta, e tristemente esperde outura e baixa. Escorres no pó a túa imaxe clara. O sono vaise contigo, deixas as vaguas. Como unha pinga esquecida da fonte que chora e canta, seña e si a miña vida, seña e si a miña alma. El pequeño arroyo de la Fontiña do Salgueiriño, al tiempo en que va ampliando tímidamente su cauce y caudal, llevará consigo hasta el mar de Pontevedra la melancólica súplica del poeta portugués Miguel Torga. Lee Dori el poema de Miguel Torga, Súplica. Río que llevas mi sangre al mar y en el mar la sepultas, dora mi memoria. Cuéntale a las olas y al viento la inhumana historia de mi dolor. Que no piensen que todo se reduce a una gota de sol y de perfume disuelta en el polvo de tu color. Sabemos que Antonio Machado se inspiró para el poema que ahora leeremos al contemplar a una mujer inclinada sobre el puente de un río de su niñez, por lo que nada nos resulta más familiar que el imaginar que aquel río machadiano es también el afluente de nuestra niñez. Lee Dolores Omil sobre la clara estrella del ocaso de Antonio Machado. Sobre la clara estrella del ocaso, como un alfanje plateada, brilla la luna en el crepúsculo de rosa y en el fondo del agua ensombrecida. El río lleva un numeroso acento de sombra cristalina bajo el puente de piedra. Lento río que me canta su nombre, el alma mía quiere arrojar a tu corriente pura la ramita más lenta y la más florida, que encienda la primavera en los verdes almendros de tu orilla. Quiero verla caer, seguir, perderse sobre tus ondas limpias, y he de llorar. Mi corazón contigo flotará en tus rizadas lejanías. Oh, tarde como aquella y río lento de sombra cristalina. Sobre la clara estrella del ocaso, la argentea luna brilla. Imaginamos ahora al poeta granadino Manuel Martínez Carrasco paseando por la margen derecha del río de los Gafos hasta encontrarse con el puente de un solo ojo, a Ponte de San Valentín,
para contemplar cómo, por debajo, como un sueño, pasa el agua. En los años 60 del pasado siglo, Manuel Martínez, que durante muchos años había recorrido como nómada grandes regiones de la geografía latinoamericana, pudo expresar de modo muy hermoso el contraste espiritual entre el puente, que siempre se queda, y el agua del río, que siempre se va. Doris Serrano leerá dos fragmentos del poema El puente, de Manuel Martínez Carrasco. El puente. Qué mansa pena me da. El puente siempre se queda y el agua siempre se va. El río es andar, andar hacia lo desconocido, ir entre orillas vencido y por vencido llorar. El río es pasar, pasar y ver todo de pasada, nacer en la madrugada de un manantial transparente y morirse tristemente sobre una arena salada. El puente es como clavar voluntad y fundamento, ser piedra en vilo en el viento, ver pasar y no pasar. El puente es como cruzar aguas que van de vencida, es darle la despedida a la vida y a la muerte, y quedarse firme y fuerte sobre la muerte y la vida. Espejo tiene mi hechura, mi espíritu y mi flaqueza, en este puente firmeza y en este río amargura. En esta doble pintura mírate, corazón mío, para luego alzar con brío y llorar amargamente, esto que tienes de puente y esto que tienes de río. Difícil conformidad. El puente dice del río, ¿quién se pudiera marchar? Y el río dice del puente, ¿quién se pudiera quedar? Agua, paso por la vida, piedra, huella de su paso, río, terrible fracaso, puente, esperanza cumplida. En esta doble partida procura, corazón mío, ganarle al agua con brío esto que tienes de puente y que pase buenamente esto que tienes de río. Y aquí termina el cantar de los puentes que se quedan, de las aguas que se van. El vuelo de un pájaro sobre el río sorprende al caminante. Revolotea y canta, huye como un tenue rayo de sombra que cruza al claro del bosquecillo, pero ahora se aquieta temeroso y calla. Resultaría imposible, además de insensato, tratar de resumir en unas pocas líneas el simbolismo poético de los pájaros, pues los pájaros, cada especie de pájaro, ofrece simbologías diferentes, incluso contradictorias, para cada autor, cada pueblo, cada época, cada etnia, cada religión. Desde el jilguero a la bubilla, del sencillo gorrión abominado por los pueblos campesinos y divinizado por los parias, al colibrí. Dejaremos, pues, que en esta brevísima selección cada poema hable por sí mismo. Poema, en primer lugar, del escritor, dramaturgo y poeta inglés Walter de la Mare, dedicado al humilde pardillo. Lee Dolores O'Neill el poema El pardillo, de Walter de la Mare. Sobre este denso arbusto con espinas y rosas, una mancha de luz revolotea, un pardillo cantando. Todo el mundo que late dulcemente, rocío, sol y aire, por esa diminuta partícula de vida, más y más embellece. Como si todo tallo de las zarzas, las redondas aliagas, con guirnaldas de oro, campánulas, tomillos pequeñitos, fueran suyos tan solo. Como si esta belleza y esta gracia las poseyese un pájaro y al emprender el vuelo, en gorjeos pudieran disiparse. Hacia 1910, Juan Ramón Jiménez escribió este poema titulado El viaje definitivo, en clara alusión a la muerte. Pese a la aparente sencillez del poema, en realidad se trata de un texto complejo en torno a la belleza, la muerte y la melancolía. El poeta piensa en lo que ocurrirá tras su fallecimiento cuando los pájaros continúen cantando en el huerto con su árbol y su pozo blanco. Pero la hermosura sutil de esta escena no tendría sentido alguno
sin la intervención nostálgica del espíritu errante del poeta, que parece sobrevivir a su muerte física y ser capaz de contemplar su propia obra, la belleza, como puede suceder a cualquiera de nosotros ante el río de los Gafos. Lee Dori el poema de Juan Ramón Jiménez, El viaje definitivo. El viaje definitivo. Y yo me iré, y se quedarán los pájaros cantando, y se quedará mi huerto con su verde árbol y con su pozo blanco. Todas las tardes el cielo será azul y plácido, y tocarán, como esta tarde están tocando, las campanas del campanario. Se morirán aquellos que me amaron, y el pueblo se hará nuevo cada año, y en el rincón secreto de mi huerto florido y encalado, mi espíritu errará nostálgico, y yo me iré, y seré otro, sin hogar, sin árbol verde, sin pozo blanco, sin cielo azul y plácido, y se quedarán los pájaros cantando. El poema La aparición del pájaro que vuela, del escritor orensano José Ángel Valente, transmuta a la pequeña ave en la luz inefable y canto interior que el poema sugiere. Poema La aparición del pájaro que vuela, de José Ángel Valente. La aparición del pájaro que vuela y vuelve y que se posa sobre tu pecho y te reduce a grano, a gruma, a gota cereal, el pájaro que vuela dentro de ti mientras te vas haciendo de sola transparencia, de sola luz, de tu sola materia, cuerpo, bebido por el pájaro. Intervendrá de nuevo ahora el grupo de música tradicional y asociación cultural Os Chichisos. María Ivo Camisía e do compañero Rafa Quentía, que se non pode estar, porque afortunadamente ten bastante choro de mal traballo. E este tema que acabamos de tocar, R.Q.R. Rosalía, eu compuxo que foi toda a vida o mestre dos hechizos, Sonia Carabelos. Volveremos. Imaginamos a la poetisa nicaragüense Gioconda Belli bajando el río de Tomeza. Cuando faltan 1400 metros para llegar al mar, ve ante sí un gran roble, en todo semejante al que ella ideó
en este bellísimo poema titulado Sin palabras, pues es en silencio que cada ser humano construye verdaderamente el árbol de la vida en que habita. Lee Dolores O'Neill el poema de Gioconda Belli, Sin palabras. Yo inventé un árbol grande, más grande que un hombre, más grande que una casa, más grande que una última esperanza. Me quedé con él años y años, bajo su sombra, esperando que me hablara. Le cantaba canciones, lo abrazaba, le rascaba su rugosa corteza entretejida de lechos. Mi risa reventaba flores en sus ramas, y a cada gesto mío le crecían hojas, le brotaban frutas. Era mío como nunca nada ha sido mío, pero no me hablaba. Yo vivía pendiente de sus ruidos, oyendo su suave aleteo de mariposa, su crujido de animal de la selva, y soñaba su voz como un hermoso canto, pero no me hablaba. Noches enteras lloré a sus pies, apretujada entre sus raíces, sintiendo sus brazos sobre mí, viéndolo erguido sobre mí, sabiendo que me estaba pensando, pero no me hablaba. Aprendí a cantar como pájaro, a ascenderme como luciérnaga, a relinchar como caballo. A veces me enfurecía y hacía que se le cayeran todas las hojas. Lo dejaba desnudo y avergonzado ante los guanacastes, esperando que tal vez entendería por mal, como algunos hombres, pero nada. Aprendí tantas cosas para poder hablarle, me desnudé de tantas otras necesidades que olvidé hasta cómo me llamaba. Olvidé de dónde venía, olvidé a qué especie de animal pertenecía, y me quedé muda y siempre verde, esperanzada entre sus ramas. En el tramo bajo del río de los Gafos podemos encontrar diferentes especies de sauces y hermosos ejemplares en muy diferentes sitios. Este árbol, cuyo nombre originario en griego, hélice, dio nombre al monte Licón, la morada de las 9 musas, simboliza la pureza, quizá porque no retiene en sí más que su propia belleza y que incluso la luz que recibe la devuelve al aire cuando sus hojas se vuelven y actúan como espejos. Esta luz es fría, como si viniera de las estrellas. Pero también en muchas otras culturas, orientales e indoeuropeas, germánicas y célticas, el sauce es un árbol sagrado, símbolo de inmortalidad y de resurrección, cuando no se le considera directamente como el árbol de los muertos. El poema titulado El sauce llorón, del poeta turco Nazım Hikmet, hace referencia a estas significaciones simbólicas de muerte y resurrección. Nazım describe de modo bellísimo el amanecer de la noche. El día que muere está representado por los caballeros que sobre alazanes de cuello espumoso y alas de viento galopan hacia el sol rojizo que se hunde en el horizonte. Es entonces que la noche nace, pero el poeta le pide al sauce que no implore por el jinete sobre cuyos ojos azules descienden los nocturnos velos negros. La vida es una cabalgada furiosa hacia el sol antes de que éste se hunda y para hundirse con él. Lee Dori, El sauce llorón, de Nazım Hikmet. El sauce lloró. Corría el agua reflejando los sauces en su espejo. En el agua los sauces lavaban su cabellera. Golpeando encendidas espadas desnudas contra los sauces, los caballeros rojos galopaban hacia donde el sol se hunde. De pronto, como un pájaro tocado en el ala, un jinete herido se desplomó de su caballo. No gritó, no pidió que tornaran a los que seguían. Solamente, con los ojos llenos de lágrimas, contempló las herraduras centelleantes de los caballos que se alejaban. ¡Ay, qué triste es para él no poder ya inclinarse sobre el cuello espumoso de los caballos galopantes,
no blandir ya el sable tras los blancos ejércitos. El rumor de las herraduras se apaga poco a poco. Los jinetes se pierden ahí donde el sol se hunde. Caballeros, caballeros rojos, caballeros, cuyos caballos tienen alas de viento, caballos con alas de viento, caballos de viento, caballos, caballo, como los caballeros con alas de viento, la vida pasada. Enmudeció el agua que corre, sombras cayeron sobre las sombras, se borraron los colores, velos negros descendieron sobre sus ojos azules, se inclinaron los sauces sobre sus rubios cabellos. No llores, sauce, no llores, no implores ante el espejo del agua negra, no implores, no llores. Sin embargo, no es menos frecuente la asociación del sauce y su flor con las liturgias del amor, dulce y duradero, como ocurre en este antiguo poema chino de autor desconocido. Lee Dolores O'Mill este poema anónimo chino. Esa doncella que sueña en su ventana, inclinada sobre sus suaves brazos blancos, no la amo por su gran mansión a la orilla del río amarillo. La amo porque ha dejado caer, flotando en la corriente, una pequeña hoja de sauce. No amo al viento del este porque trae hasta aquí el aroma de los durazneros, que son como nieve en la montaña, suaves. Lo amo porque ha traído una pequeña hoja de sauce hasta mi bote. Y a la pequeña hoja de sauce no la amo porque me recuerde que la eterna primavera ha regresado. La amo porque la doncella que sueña ha dibujado un nombre en ella con su aguja, y porque ese nombre es el mío. Érase una vez, allá en el Londres del siglo XVIII, donde vivía aislado y extraño el extraordinario poeta, pintor y grabador inglés William Blake, a quien pertenecen los bellísimos versos que dicen: para ver un mundo en un grano de arena y un paraíso en una flor silvestre, sostén el infinito en la palma de la mano y la eternidad en una hora. Bajaba entonces William Blake por una senda del arroyuelo de los Gafos, en el que nunca estuvo, encontrándose con los frágiles invertebrados, el azulado caballito del diablo, el rutilante himenóptero abejorro, la humilde mosca, y escribió este poema, a la mosca. Pequeña mosca, tus juegos veraniegos fueron truncados por mi descuidada mano. ¿No soy yo una mosca como tú? ¿O no eres tú un hombre como yo? Porque bailo y bebo y canto hasta que alguna mano ciega me arranque el alma. Si el pensamiento es vida, fortaleza y aliento, y la ausencia de pensamiento es muerte, entonces yo soy una mosca feliz, ya vivo, ya muerto. El poeta y escritor peruano César Vallejo, alejándose de quienes le querían mantener preso en la prisión de Trujillo, en su país natal, paseaba aquel día imaginariamente por la senda del mar da Presa, cuando observó una telaraña brillando al rocío de la mañana. Y a los pocos metros, una pobre araña que en lucha agónica, como al ser humano le sucede, se debate entre su pesado cuerpo y la razón que rige su esfuerzo. Lee Dori, el poema de César Vallejo, La araña. Es una araña enorme que ya no anda, una araña incolora, cuyo cuerpo, una cabeza y un abdomen sangra. Hoy la he visto de cerca y con qué esfuerzo hacia todos los flancos sus pies innumerables alargaba, y he pensado en sus ojos invisibles, los pilotos fatales de la araña. Es una araña que temblaba fija en un filo de piedra, el abdomen a un lado y al otro la cabeza. Con tantos pies la pobre y aún no puede resolverse, y al verla, atónita en tal trance, hoy me ha dado qué pena esa viajera. Es una araña enorme a quien impide el abdomen seguir a la cabeza,
y he pensado en sus ojos y en sus pies numerosos, y me ha dado qué pena esa viajera. Uno de los molinos mejor conservados que puede encontrarse en nuestro río se encuentra en la parroquia de Salcedo, a unos 500 metros desde la Sepulcadura. Se trata del molino de Cabanas, restaurado en 2011 por el colectivo Vai polo Río y la asociación vecinal Héroes do Campo da Porta, con la idea de entregar al paisaje que le rodea y a nuestra nostalgia el diseño y esplendor de antaño definitivamente perdidos. En la historia larga del lago Pontevedrés, a todo lo largo del río hubo numerosos molinos, algunos de los cuales están hoy en ruina, secos sus canales y sin agua las vías de piedra, sus piedras ya quietas y desencajadas, heridas sus paredes y estructuras de zarzas, líquenes y musgos y lagartos que los duermen. Hoy, la visión que ofrece a las generaciones actuales de la presencia de un molino de agua es abrir las hojas del libro de la memoria perdida, de la nostalgia de aquello que ya no se puede reconocer. Imágenes de un pasado, quizás todavía reciente, pero del que las personas de hoy apenas tenemos recuerdo alguno, no siendo a través de las historias o la literatura. Su belleza es ya la de la ruina y de un pasado que sí supo atraer la fantasía y la sabiduría de los pueblos. Ya no se aman el molinero y la molinera, ni el ruido del agua sobre la piedra encubre el misterio de la moura o la peira de lobos, ni nadie celebra muliñadas en las que perderse entre las sombras. A finales de 1949 o principios de 1950, el poeta lucense Manuel María entregó a los talleres de Gráficas Torres en Pontevedra el manuscrito de su primer libro de poemas, con el ánimo de verlo publicado en la colección de poesía que, impulsada por Sabino Torres, llevaba el nombre de Benito Soto, el pirata nacido en la desembocadura del río de los Gafos. A los pocos meses salía de la imprenta el número 10 de la colección de Benito Soto, el libro Muñeira de Brétemas, el joven Manuel María. Las primeras estrofas del primer poema de esta edición se titula Oración preto do meu muiño. Lee Dolores las estrofas primeras de Oración preto do meu muiño de Manuel María. Por todas as orelleiras de fanegas vou aventurando, oh Deus, esta pregaria dos muiños. En col das fanegas empenexadas nas muxegas vou arrincando todas as abelaneiras de froitos que vai moendo o meu muiño. No mastro de peneiras arroladas vou sintíndote espabilada nas sombras que eu erguía, arxilándoas nas cribas dunhas falas que ían gurgullando na auga do rodicio. Ti ben sabes que as abelaíñas movían o rodicio cas súas ás e facíanlle cantar o galanteio das vaguas do meu árbore que vivía nas lousas esquecidas. As muxegas tolas de fanegas ían pro ceo cas sementeiras cobizosas dos tempos arrumados. E preto a ti, nunha escuma, andiven as ronxeiras do regato, cas porfías de todos os salgueiros muiñados. Por iso as pedras albeiras non moen o trigo, que ofrendan todos os vos nos sacrificios, que son pregarias sin falas e que mateigan a alma. En ocasiones, la nostalgia del pasado disimula épocas de rigor y desdicha para muchos. En tiempos del gran reformador asturiano Gaspar Melchor de Jovellanos, en el siglo XVIII, ya las mujeres habían desplazado a los hombres en la labor de lavar la ropa a orillas de ríos y arroyos. De ello se quejaba amargamente Jovellanos, pues con toda razón consideraba extremadamente dura la faena para aquellas mujeres, como antes lo había sido para los hombres, y cuya condena era la de lavar y lavar ropa, trabajar de sol a sol, inclinadas o de rodillas sobre el agua y las piedras,
frotando una y otra vez las telas sobre sus bateas y tablas por un mísero jornal insano y penoso. No eran solo las asalariadas, puesto que no pocas amas de casa se veían obligadas a acudir con sus bateas y cestos a las orillas de los ríos o lavaderos públicos si no podían pagar a otras mujeres por hacerlo. Para unas y otras la vida era corta, víctimas del dañino esfuerzo cotidiano, la humedad, la insalubridad o la carga sobre la cabeza o la espalda de tinas y fardos. La ensayista, poeta y escritora mexicana Verónica Volkov escribió a finales del siglo XX este fundamental poema dedicado a la lavandera. Lee Dolores O'Neill, La lavandera, de Verónica Volkov. Siente ásperas las manos como peces, ciegos peces que golpean contra la piedra, incesantes contra la piedra, durante años y años. Mira la noche atravesada de ojos, húmedas miradas deslizantes, rostros escurridizos, mudos, que se pierden, miradas de muchachas de piel tersa, miradas marchitas de las madres cansadas. El día termina y las gentes regresan a sus casas, y el agua cae del grifo monótona como una canción. El agua ha perdido la forma de los tubos, ha perdido la memoria de su cauce en la montaña y ha construido su camino a golpes, cercada en sus obstáculos, como los pies, como los ojos, como las manos. Mira las sombras que la gente arrastra, sombras en los muros, en las esquinas, las calles, tintas fugaces que marcan los caminos, caminos desesperados, afanosos, que buscan solo, quizá, una permanencia. La también poetisa mexicana chiapaneca Rosario Castellanos contempla en su juventud a las mujeres, sus compañeras indígenas, lavando a las orillas del río Grijalba, agotadas en el sufrimiento de su oficio, pero cuya presencia hace del río algo hermoso, capaz de lavar lo que de malo y sucio pueda haber en la vida. La escena la conmueve y les pide para sí también algún río en el que ella pueda lavar sus días y que sea tan hermoso como el que ellas embellecen con su sufrida labor. Lee Dori, Lavanderas del Grijalba, de Rosario Castellanos. Pañuelo del adiós, camisa de la boda, en el río, entre peces, jugando con las olas. Como un recién nacido bautizado, esta ropa ostenta su blancura total y milagrosa. Mujeres de la espuma y el ademán que limpia, halladme un río hermoso para lavar mis días. Estamos llegando al final de nuestra andadura poética por nuestro pequeño río de los Gafos. La agrupación musical Los Chichisos intervendrá por último para poner un hermoso broche a esta jornada. Chichisos, con ustedes. Bueno, unha muñeira. Vale. Castrelos.
Isto é un tema... É portugués, non? É un tema portugués. Patás. ¿Estamos? Van todas. Bien. Ahora sí nos despedimos, pero lo haremos con esa lección que hemos bien aprendido, que nos ofrecieron los socios y amigos de la asociación Vai para o Río. El amor y el respeto que debemos a la naturaleza. Baste para ello con reconocer algo que sin duda ignoramos de nosotros mismos, pero que sin embargo, tal como manifiestan con su trabajo diario Vai para o Río, sin embargo siempre está ahí. Siempre está en nuestra mente, en nuestra experiencia, y es el sentido innato del respeto a la naturaleza, que al fin y al cabo es nuestra casa y es nuestro hábitat. Que al inclinarnos sobre las aguas de cualquier río y arroyo y observar en él nuestro rostro, tan a menudo fatigado o pálido, no haya quien de forma aún instintiva no repita, aún sin haberlo oído nunca, el antiguo canto que los huevros enseñaban a sus hijos. Dice el canto: acércate a la flor, pero no la deshojes. Mírala y di en voz baja: ay, quien fuera tan bello. En fuente cristalina no arrojes piedras. Mírala y medita: ay, quien fuera tan puro. Gracias de nuevo, y ahora sí les pido un aplauso para todos los que han intervenido esta noche.